Tetapi di Malaysia tidak. Kita ni masih terperangkap dalam konteks budaya dan pemikiran politik lama. Kerana kita ni mungkin kita punya feudalistic mind tu masih kuat. Halo Ecolover, apa kabar? Semoga teman-teman dalam keadaan yang oke dan baik-baik saja. Oke, berbicara tentang kemajuan Indonesia, Indonesia sudah termasuk ke dalam negara-negara maju dengan ekonomi dan masuk ke deretan G20. Ini menarik perhatian para netizen dan pakar politik tetangga untuk mulai mengomentari kemajuan Indonesia yang sudah melampaui Malaysia jauh di depan. Nah, seperti apa teman-teman komentar dari para pakar dan netizen Malaysia yang mengomentari kemajuan pesat dalam 20 tahun terakhir di Indonesia ini yang sudah memang betul-betul melewati perekonomian Malaysia itu sendiri. Berikut videonya. Sebelum itu, Mimin meminta tolong untuk teman-teman dan pemirsa semua untuk men-like, subscribe, dan share video-video dari kami. Berikut adalah videonya. Selepas daripada 98 di Indonesia kan, mereka selepas Suharto jatuh, berlaku reformasi dalam politik Indonesia dan dia mengembangkan pilihan-pilihan politik ni lama bercambah, dan Indonesia juga melalui period perawatan dia sendiri. Dia learning from keadaan politik yang ada. Kat situ pun mereka struggling, keluar tokoh-tokoh kata pemimpin politik mereka pun yang bertukar ganti juga. Itu normal proses dalam proses pembaharuan. Tetapi kerana faham politik mereka yang lebih liberal, mereka lebih an open society, kritikan itu lebih meluas, mereka lebih terbuka dalam konteks sama ada pembacaan mereka kepada perbicaraan mereka Kalau kat Malaysia ni bercakap tentang intellectual discourse ni orang tak dengar, tapi itu orang kata rencam pelbagai dalam wujud di Indonesia. Itu mempengaruhi proses pematangan politik yang ada. Dan bila perdebatan itu konkret, dia juga merubah infrastruktur ataupun fundamental yang ada dalam kerajaan. Termasuklah isu rasuah. Dulu cakap kata Indonesia ni sinonim dengan rasuah. Sekarang ni tak semestinya. Kita bercakap tentang facilities government, birokrasi dan sebagainya, itu makin diperkemaskan. Mereka lebih rencam dari segi politik melihat calon-calon yang ada. So mereka melihat calon-calon yang diuji dan melihat kepada hasilnya kepada rakyat. Sebab tu Abang Jokowi pun tidak lahir sebegitu tiba-tiba keluar, tapi proses ni adalah bagaimana pembuktian dia sebagai gubernur, sebagai pemimpin di peringkat wilayah dan sebagainya, barulah dia boleh naik sebagai pemimpin politik, dan ketika itu barulah parti politik align dengan dia dan mereka ada banyak pilihan dari segi politik. Tetapi di Malaysia tidak. Kita ni masih terperangkap dalam konteks budaya dan pemikiran politik lama. Kita masih terperangkap dengan pilihan-pilihan berdasarkan parti. So, hanya parti-parti besar ni, pemimpin politik besar yang akan mewarnai corak politik dia. Dan proses dalam parti politik ni, dia kata siapa in favor of the big leader lah. Itu adalah yang mewarnai kepimpinannya. Kalau you tak sokong dia, you are out. Kerana kita ni mungkin, kita punya feudalistic mind tu masih kuat. Ya, seperti itulah pendapat dari warga-warga jiran yang menyoroti akan kemajuan Indonesia yang pesat meskipun pernah terpuruk di tahun 1998. Mereka menyoroti karena sistem politik di Indonesia yang semakin hari semakin fresh dengan pemimpin dan wajah-wajah baru, tidak seperti Malaysia yang masih terkungkung dalam politik feodalisme. Terima kasih untuk Historikul, sampai jumpa.